Mae Prifysgol Caerdydd i lawnsio strategaeth newydd i hybu'r iaith Gymraeg, ond ni eisiau ffeindio allan beth ydy'r strategaeth yma a pham i fod yn bwysig. Felly, dyn ni wedi dod yma i brif adeilad Prifysgol Caerdydd i siarad gyda'r boss, Huw Williams, ynghylch y strategaeth a ffindo mas beth yw beth. Felly, dyn ni wedi darllen y strategaeth a mae yna lot o eiriau hir, ond geiriau pwysig hefyd. Felly, beth yn union mae'r strategaeth yn golygu i Brifysgol Caerdydd? Dyn ni yn Gaerdydd yn gwneud tipyn o waith o gwmpas y Gymraeg wedi bod ers blynydde lawer nawr. Dyn ni darpariaeth ar draws amryw o bynciau, ond wrth gwrs nid da lle gellir gwell. A mae'r strategaeth rili ynglyn â adeiladu ar yr holl waith da dyn ni'n wneud, tynnu staff at ei gilydd, cydweithio gyda'r myfyrwyr, ac yn y pen draw, beth dyn ni'n anelu amdani wrth gwrs yw profiad myfyriwr gorau gallwn ni sicrhau. Ac mae hynny'n meddwl nid dim ond y profiad o fewn y dosbarth, ond wrth gwrs profiad myfyrwyr yn bywyd allgyrsiol a'r holl weithgareddau eraill sydd i gael yma yn y brifddinas. Yn sicr, mae'r strategaeth yn gynnig gymaint o bethau, ond be'n union mae'r strategaeth yn cynnig i myfyrwyr Prifysgol Caerdydd? Mae yna eisoes lot fawr o waith yn digwydd yn y brifysgol ar draws sefydliad sydd yn anferth. Mae gennym ni draws 7,000 o aelodau staff, 30,000 o fyfyrwyr, a mae'r campws yn un fawr dros ben. Felly, beth mae'r strategaeth yn ceisio gwneud mwy na dim yw tynnu at ei gilydd yr holl waith da sy'n digwydd, sicrhau bod ni'n rhannu arfer da fel staff, sicrhau bod wedyn ni'r profiad myfyriwr yn gorau gall fe fod, ac wrth wneud hynny hefyd, creu ag adeiladu cymuned ehangach. Sut gall y strategaeth ddatblygu yn y dyfodol? Felly, dyn ni'n ymwybodol ar ben falle rhyw 500 o fyfyrwyr sy'n rhugl eu Cymraeg. Mae gennym ni llwyth fan hyn sydd yn medru rhywfaint staff hefyd sydd yn dysgu yn y ganolfan dysgu Cymraeg Caerdydd. Felly, dyn ni'n weddus iawn bod y strategaeth yn gallu apelio iddyn nhw, sicrhau bod ni'n gallu tynnu mewn y bobl yma i fod yn rhan o'r gymuned ehangach, ac i'r perwyl yna, dros amser, ni'n mynd i ddatblygu modiwlau gyda rhyw 5 o gredydau ar gyfer pob un o'r myfyrwyr sydd yn medru'r Gymraeg neu rhywfaint o'r Gymraeg, a sicrhau felly bod gyda nhw'r cyfle i gael addysg yn y Gymraeg a bod nhw'n gadael y brifysgol yma yn hyderus yn eu sgiliau a bod eu Cymraeg nhw wedi gwella. Mae strategaeth yn sicrhau ein bod ni'n datblygu ar y bwrlwm Gymraeg sydd gyda ni yma yn y brifddinas yma yng Nghaerdydd. Mae'r cynllun hon yn fywiogi'r iaith Gymraeg, gan sicrhau profiad dwyieithog, unigryw ac uchelgeisiol i fyfyrwyr. Bwriad y strategaeth yw i ehangu am yreinio darpariaeth cyfrwng Cymraeg yma yng Nghaerdydd. Dyn ni yma i chwilio am farn rhai o'r myfyrwyr. Dwi'n meddwl bod y Cymraeg sydd wedi cael ei cynnig yn Caerdydd wedi helpu hybu fy sgiliau. Trwy mynychu seminars Cymraeg, wedi creu perthnasau gyda myfyrwyr a darlithoedd eraill. Achos ni'n byw ym Mhrifddinas Cymru, dwi'n meddwl bod ystyriaeth gref yn mynd mewn i gynhaliaeth yr iaith, ond wedyn mae yna wastad le i wella, a dwi'n credu mae eisiau mwy o sylw ar gynhaliaeth yr iaith a sut gallwn ni flaenoraethu hi yn y brifysgol. Felly, Steff, beth yw Cynnig Caerdydd? Cynnig Cymraeg.